Hi, it's Edison, and welcome to Fans React. We're here to watch the Eclipse episode 11, getting close to the ending of it. But last week was really cute. They seem like they cemented their connection and relationship. I think a lot of people read into a lot more than I did, but I'm glad that we finally got to the core of the show, which is, I guess, figuring out really how Tong is processing Dicker's death. And I guess the show kind of going into how systematic oppression and conservative pressures and discrimination does result in increased deaths. It's not necessarily like as visible as a phenomenon, but lives are still being lost because of discrimination. I think that's a really important message to get across. One of the theories that's been circulating before this episode on Twitter was that THUA was the one who stole the diary and it was the one who set up the curse that's happening right now, which I think is very plausible and valid. And, you know, we know that either he or Neo stole the diary just by process of elimination. The only thing, if that does come to be true, that I'm a little concerned about is like when people get into conspiracy theories, they're always, for example, with like when Trump did the whole storming the Capitol January 6th thing, a lot of conservatives were like, none of our people were there, it was all staged by Antifa or something. Like that was one of the conspiracy things going on. I'm not saying there's like any relation here, but I think there's just a tiny bit of a risk when you do have a show that is paralleling real life situations, that we don't want to perpetuate the idea that activists are purposely doing things to make themselves look more of a victim or something like that, like, or infiltrating the ranks of the opponent to make them look bad. I don't know if that happens. It could be more of a TV twist. I wonder if there's any parallels to real life or anything. This show is definitely a lot more political than I anticipated. Honestly, I personally don't read up enough about things, which is why I don't feel confident like speaking about these things without like DC or someone else. But I think Carlton blaming Shadok is interesting. ผมนึกว่าพี่จะไม่มาซะแล้วนายตั้งใจจะทำอะไรจะทำอะไร Huh? Wasn't Kaltung there at the same time? I'm so confused. ก็กดดันให้มึงกับอาจารย์สนี้เชื่อในกฎของสุภโลไงยิ่งกับมึงอะนะเขาคงล้างสมองมึงให้ทำแบบนั้นด้วยซ้ำ It's so wild. I mean, obviously, it's all allegorical, but it's still like high school. It's just so wild because when you're in high school, I guess you think there's so much pressure on you to live up to something. But it's just like one part of your life. It's just like brainwashing someone in high school to follow their rules. When after you're graduated, you don't need to have anything to do with it is a lot. I mean, like, Ox lucky that nothing bad happened. So I feel like he doesn't have to be so hard on himself. ครับไปไหนอ่ะเปิดมาดี Oh, F you, Ak. Your boyfriends. What are you ๆมึง doing? นอนแบบนี้กูจะนอนแบบนี้เหมือนกัน ไอ้อายกูร้อนมึงออกไป ไม่ ไอ้อาย อืม
ไมมึงดื้อจังให้ตัวเล็ก Oh my god. Get closer. อยากนอนไหม พอใจยัง It's such a pet peeve. Like, just like looking at that. Where is this gap? This distance over here. It's just like, I hate it. I hate it. It's just like, it's not convincing. Like, you don't need to be that far apart. Like, what is that distance right here? กูเคยโคตรอยากได้รางวัลนั้นเลยนะเว้ย แต่ตอนเนี้ยกูรู้สึกว่ากระดาษแผ่นนั้นมันไม่มีค่าอะไรเลยวะมึงจะทำอะไรเนี่ย I think that's nice. On like a personal level, we do sort of like, I think, grow up craving that external validation. Going like, สตอรี่เข็มกัดของมันนะ you know, your worth is dependent on the good ก็เข็ม grades กัดโรงเรียนไม่ใช่เหรอ and etc. And then once you process that, you can still be a capable human being without, well, okay, well, no, I haven't gone across that. It's so wild. How like the principal's relying on the alumni association, but she would have been like their principal, I don't know, like 10 years ago. And now she's kind of like, I don't know what to think about that. พิธีการในวันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมาของชาวสุพโลกว่า100 ปี ขอให้ A century. ตั้ง Oh ใจ my กล่าว god. คำปฏิญาณตนด้วยความภาคภูมิใจ ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าจะเคารพในกฎระเบียบของสุพโลเหนือสิ่งอื่นใด เพราะข้าพเจ้าตระหนักว่า เมื่อโรงเรียนมีกฎพวกเราจึงมีเกียรติ Okay, I thought he was gonna start something. Oh my god, Kalsung is me when everyone's singing happy birthday at a party, and I'm just like, I don't want to sing. Oh boy, they're persistent. Could I pull this off? I don't think I would wear that. Literally, like, all the principal had to do was like hold the person accountable, or at least, you know, say that there wasn't she does not know how to play politics. Like, people are fighting back because you're not giving them what they want, or at least not making them feel safe. And it's like, at least they're showing her that you can't really ignore the problem. But what does deal with them mean? Like, what does she want to happen? มีการสั่งห้ามชุมนุมในโรงเรียนโดยเด็ดขาดถ้าไม่ฝ่าฝืนอีก Okay, what are you gonna do? ไม่คิดถึงหน้าตาของโรงเรียนบ้างหรือไง อาจารย์คะ ฉันว่าเราเชิญพวกเขาไปคุยที่ห้องฝ่ายปกครองดีกว่าไหมคะ They broke the rules. What are you gonna do? จัดการพวกนี้ Take them to what? To jail? Or like what? ปล่อยพวกหนูปล่อยตัวนักเรียน Okay, alright. ตัวนักเรียนได้แล้วครับ เลิกทำเหมือนพวกเราเป็นนักโทษได้แล้วครับ ปล่อยตัวนักเรียน ไอ้ทั่ว ปล่อยตัวนักเรียน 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 This is like, the escalation of this is worse for your reputation than just people protesting uniforms. พวกมึงยังไม่ทำอะไรหน่อยเหรอวะอยาก What is Ak meant to do there? Like, just as the leader of the prefects? พวกเราแค่อยากให้โรงเรียนรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไม่ใช่แค่โรงเรียน แต่ชมรมสารวัตรนักเรียนก็ต้องรับผิดชอบด้วย Oh. เพราะพวกมึงก็มีส่วนสมรู้ร่วมคิดกับโรงเรียน Oh. That's your boyfriend. แล้วก็มาขู่พวกเราทั้งหมด That's your boyfriend. มึงพูดอะไรของมึงวะ มึงอย่ามากล่าวหามั่วๆนะเว้ย Okay, พว no. กกูไม่เกี่ยว Well, ไอ้ทั่ว มึงเอาทีละประเด็นได้ป่าวะ ตอนนี้เราช่วยแก๊งโลกไม่ลืมก่อนได้ปะ มึงไม่ต้องมาห้ามกูเลยไอ้ oh. มึงกลัวเหรอว่ากูจะพูดอะไร มึงกลัวกูเหรอ มันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยทัวร์กูแค่ไม่อยากให้มึงปักปามคนอื่น โดยที่มึงไม่มีหลักฐานอะไร ก็ เลย มึงไงหลักฐานพี่ไอ้ Oh, the diary. The diary. คนที่เป็นพยานที่ดีที่สุดอะก็คือมึงไง มึงก็รู้นี่
ว่าคนที่ทำให้อาถรรพ์กลับก็คือไอ้อักไอ้ถั่วมึงพอได้แล้วมึงเลิกปกป้องมันสักทีไอ้มันทำไม่ดีกับมึงตั้งหลายอย่างหรือเพราะความจริงแล้วพวกมึงสองคนแอบคบกันอยู่ What the heck? That's so random. Oh, they're just swimming underwater, bro. They're not doing anything. God. They're not kissing underwater. Like, you can't say that. You cannot say that. กูเคารพความรักของพวกมึงทั้งสองคนนะเว้ยแต่เรื่องนี้กูยอมไม่ได้ว่ะที่พวกมึงสองคนเอาความรักมาเป็นข้ออ้างมาปกปิดความผิดของพวกมึงแบบเนี้ยมันใช่เหรอวะ Oh, THUA snapped. ไอ้อะกูว่ามึงสารภาพความจริงเหรอวะว่ามึงเป็นคนทำมึงมีคนที่อยู่เบื้องหลังมึงใช่ไหมไอ้อะพ่อเลี้ยงกูเคยเล่าว่าอาถรรพ์สุพโลมันเกิดขึ้นตอนที่อาจารย์ชาดกเป็นนักเรียนได้ขึ้นเป็นประธานสารวัตรนักเรียนปีนั้นก็มีปรากฏการณ์สุริยคราสเหมือนตอนนี้เรื่องเลวร้ายตามอาถรรพ์สุพโลก็ถูกเล่ากันปากต่อปาก Yeah, like, we've come so long. Like, the show has been so long to finally include the eclipse, like, as part of the plot now. ถ้ามากล่าวหาครูบาอาจารย์แบบนี้ได้ยังไง กูทำเอง กูทำทุกอย่างคนเดียว Oh, baby. ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น Oh, baby. ไอ้อักมึงยังไม่ต้องพูดอะไรตอนนี้ก็ได้นะเว้ย ต้องตอนนี้เว้ยไอ้อายมึงเลิกปกป้องมันได้แล้ว แล้วตกลงพวกมึงสองคนคบกันหรือเปล่าวะ การแสดงครับนี้เนี่ยผมกำลัง Oh my god, this is no. We need to get through this. นักเรียนในโรงเรียนชายล้วนที่ We need to get to the truth. No, don't diffuse it. Oh my ยั god. นได้ครับผมเป็นทีมงานเบื้องหลังของ This is not great. Oh, that's not the greatest segue to the พวกเธอ next พูดได้ plot เต็ม point. ที่เลยนะ อาจารย์จะคอยปกป้องพวกเธอเอง อาจารย์ That's why you really picked the wrong. I don't know, like, well, if there was an optimal time to do all that, but.มึงก็ลองคิดซะว่ามันเป็นการพังของของเก่าที่มันแย่มึงจะได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีกว่าไงดีไหม คิดแบบนั้นเหรอ แต่ตอนนี้ผอสั่งตั้งกรรมการสอบสวนแล้วนะเว้ย ลองคิดมากดีวะ กูแค่ต้องการให้ทุกคนพูดความจริงออกมา ไอ้คัน ไอ้วัด เมื่อกี้กูขอบคุณพวกมึงมากนะเว้ย มึงหลอกกู มึงหลอกกูเรื่องอาถรรพ์เฮ้ย ไอ้คันพอก่อน Okay. แต่ที่กูติดอ่ะ คือสิ่งที่มึงทำต่างหากเว้ย มึงอย่าเพิ่งทะเลาะกันได้ป่าวะ ไอ้วัด ไอ้คัน มึงก็รู้ความจริงจากไอ้ถั่วกันแล้วไม่ใช่เหรอ อาจารย์จำสร้อยเส้นนี้ได้ไหมครับ Oh, we're getting straight to it. มันเป็นสร้อยของน้าชายผม Okay. ผมเป็นหลานชายของอาจารย์ดีกา No reaction. เธอจะมาบอกครูทำไม อาจารย์รู้ไหมครับว่าตอนนี้เขาเป็นไงบ้าง Shut up. น้ากูฆ่าตัวตาย น้ากูฆ่าตัวตายเพราะอาจารย์ของมึงไง อาจารย์ยังจำสมุดบันทึกเล่มนั้นได้ใช่ไหมครับ อาจารย์ฆ่าน้าผม เหมือนที่อาจารย์กำลังทำกับอักกับอาจารย์สนิใช่ไหมครับ Oh, she's like, don't get me involved. อาจารย์ฆ่าน้าผมทำไมอะ ไม่มีใครฆ่าคนรักของตัวเองได้หรอกนะอายัน She's talking about her or Dika? Oh, she found. Some people did see this coming. Okay. A ring! A ring!
Oh, baby. ขอบคุณครับ ครูกับอาจารย์นิกาก็แอบคบกันลับ They went to the cafe, right? Hmm. How old is Dika? I feel ๆ like. ที่แต่งงานกันเงียบๆให้ Oh. เขาอยู่บ้านใหม่ด้วยกัน Oh. ไม่เอาตรงกลางเราเอา They were even looking at houses. Holy crap. Okay, but Dika does not look the same age as Shadok. Or is ย้าย it, เขาอยู่บ้านใหม่ด้วยกัน is it me? Am I finding เรา Dika ไม่เอา too ตรงก cute? ลางเราเอาด้านซ้ายสุดผมว่านี่แหละกำลังดีเนี่ยพี่ล้อผมเล่นมัน I just got the weirdest deja vu. แต่พี่สัญญานะ พี่จะทำให้ดีที่สุด We're getting another เดี๋ยวผมดูแหวนก่อน marriage equality 2 3 situation here. Cute. พวกเธอทำบ้าอะไรในโรงเรียนของฉัน Oh. พวกเธอเป็นครู Okay. ก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนสิ Okay. แล้วการที่เรา2 คนรักกันมันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีตรงไหนอะครับ พวกเธอจะไปทำระยำตำบอลที่ไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่ที่สุพโล They were kissing in their office, like, babe. Like, it's not like in front of the students. Ugh. เธอมีโอกาสเสมอนะ ฟังฉัน แต่เธอจะต้องยืนอยู่ข้างโรงเรียนเรา Just get a new job elsewhere. Like, it's not worth it. ครูใจเส้นสายทุกอย่าง เพื่อทำการย้ายอาจารย์นิกาไปโรงเรียนพรส นาดีรออาจารย์อยู่ที่พรสส่วนอาจารย์ก็เลือกที่จะอยู่สุพโล I mean, you don't have to work together, but that's definitely. I don't feel like. Gosh, you should not take that as a reason การบำบั to ด take it personally. ซึมเศร้าแล้วเขาก็เริ่มเขียนบันทึกพวกนั้น ครูไม่คิดว่าการที่ครูทำแบบนั้นเนี่ย ไม่ได้ทำให้ดีการตัดสินใจแบบนั้น I don't know if I'm speaking too soon, but like, I would not blame Shadok. I don't think Shadok should be blaming himself. I don't think that's fair. So Calton was actually not there at the time. กฎและระบบบ้าๆพวกนั้นอ่ะ มันทำลายเราได้มากขนาดนี้เลยเหรอครับ กูกลับก่อนนะ แม่กูมารับแล้วอะ ไปทั่วมึงไม่คิดจะอยู่เคลียร์กูก่อนเหรอ ในหนังสืบสวนอะตอนสุดท้ายตัวร้ายจะสารภาพกับทุกคน มึงไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ Oh, does Calton ไอ้ห know? นุ่มสุริยคาต What? How did he catch on? ก็คือแอคโซริยาคาจริง แล้วมึงก็เป็นคนทำป้ายผ้าขู่พวกแกงโลกให้เลยโพสทวิตเตอร์ขู่พวกที่มาประท้วง แล้วก็เผาคุณนะใช่ปะมึงทำแบบนี้ทำไมวะไอ้ทัวร์กูนึกว่ามึงเป็นกลางมาตลอดซะอีกอะ ๆ กูเคยเป็นเว้ยแต่ที่กูสร้างสถานการณ์ปลุกอาถรรพ์ขึ้นมาตอนจับก็เพราะว่ากูไม่ต้องการให้เรื่องมันเงียบไปเฉยไง ไอ้ถั่ว แต่กูต้องทำว่ะเพื่อให้ทุกคนพูดความจริงออกมา สิ่งที่มึงทำอ่ะ มันไม่ต่างจากที่ไอ้อักทำเลยนะเว้ย แต่กูทนไม่ได้อ่ะ ที่อักกับพี่อายอ่ะพอคบกันพวกมึงก็ช่วยกันปกปิดความผิดด้วยกันแบบเนี้ยมึงคิดว่าทำให้เรื่องมันเงียบไปแบบเนี้ยมันจะแก้ไขอะไรได้หรอวะ เพราะคนที่เอาสมุดบันทึกของน้ากูไปมันก็คือมึง Yeah. มึงไงถั่ว แต่พอกูกับไอ้อักปรับความเข้าใจกันได้อะมันก็เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ ไปที่อาจารย์ชาดก วันที่มึงเอาสมุดบันทึกของน้ากูไปรวมกับกองการบ้านพวกนั้นน่ะ กูก็มั่นใจเลยเว้ยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังไอ้อักก็คืออาจารย์ชาดกกูก็เลยใช้ความแค้นของมึงให้เป็นประโยชน์ มึงทำทำไม มึงทำได้แบบนี้ทำไม เฮ้ยขานโหมันไม่ใช่มึงเลยนะเว้ย เฮ้ยตัวกูอะที่กูตัดสินใจทำแบบเนี้ยก็มันเป็นทางเดียวเว้ยที่จะทำให้ทุกคนพูดความจริงออกมา
ความจริงที่คนต้องยอมรับตรงกันให้ได้เท่านั้นด้วยไอ้เรื่องลับๆลงๆเหี้ยพวกนี้มันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีก เลิกสนใจคนอื่นสักแป๊บนึงได้ปะวะไม่สนใจเฮียอะไรนักหนาแล้วกูต้องทำไงกับมึง But would you what? มึงทำตามหน้าที่ของมึงไปเว้ย ถ้ากูบอกมึงก็ โอเค กูยอมรับผลที่กูทำเว้ย กูเลือกที่จะทำมันเอง Oh gosh. กูรู้อยู่แล้ว กูทำไม่ได้ มึงต้องทำให้ได้ ไอ้ถั่ว กูไม่ชอบอะที่อายปกปิดความผิดให้อักแบบเนี้ย มึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ได้ยังไงวะ กูคงอายมั้งที่เห็นรุ่นน้องเขาเสียสละแล้วก็โดนคุกคามแบบเนี้ยกูว่าทุกการเปลี่ยนแปลงอะต้องมีคนเสียสละทั้งนั้นแล้ววะถ้าสิ่งที่กูทำผิดไปอะมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้ดีขึ้นได้กูว่ามันก็คุ้มนะ It's like they saved up all the plot for this episode. Like, everything is happening all at once. And yet people did suspect that Shadok and Dika were dating, but I did not think that they would engage, looking for houses, looking to move in together. I don't really know what to think about their situation, honestly. And I mean, like, I feel like it's fine that Shadok stayed at the school. I mean, it doesn't necessarily mean that he chose the school over Dika, and they can still date outside work. I mean, it's not like their whole life. I don't know how to unpack everything. And also, like, I can't believe her only role was just finding that photograph, Sina or whatever. But, like, taking on the responsibility and the guilt for somebody's suicide, I don't think it's good to do that. And from this story, I don't feel like Shadok. He obviously feels responsible, and I don't think he should. The real people who messed up were the people who are meant to be looking after Dika, like wherever he was getting treatment from. Like, if you're under that much mental health distress, then there are facilities there that look after you so you don't, wander off. It's just like, I don't know much about mental health, but at least I know, like, in a hospitals, they make sure you don't leave and whatever. And it's just like, until you get better. And so, yeah, it's tragic that it happened. Shadok blames herself. And what did the oppressive system, did the principal have a part to play? Potentially. Like, I just can't tell, but like, the messages in here are getting a lot because so much is happening. It's just like there's not a lot of things to pull apart because everything is so convoluted now. But I will say it's interesting that THUA, his journey is, I think, reflective of what the show wants to do, which is spur people into action and giving people a sense that even if you can do something small, it still might have a result. It's so strange that we don't know where the accountability is going as well. It's going to ultimately fall down on Ak and THUA when we really know it's the whole sort of pyramid of power and, even Shadok. Is brainwashed in his own way, and ultimately that's the message, right? So กูแค่กำลังคิดว่าความเชื่อนี่แม่งโคตรมีอิทธิพลต่อเราเลยนะ ใช่ดิ ความเชื่อนี่แม่งเป็นตัวกำหนดการกระทำเลยอะ เรานี่แม่งต่างกันสุดขั้วเหมือนกันนะ have we heard this soundtrack before? It's so Miyazaki. It's so pretty. เรื่องเมื่อเช้าอะมึงจะเอาไง เพราะแต่มึงเนี่ยมันนั่งประชุมกับพวกกูได้ไงไม่ทราบ ก็กูอยากทำงานกับพวกมึงไง นะ ให้กูเข้าทีมพวกมึงด้วยนะ ถ้ากูยอมตกลงเล่นหนังกับพวกมึงอะมันก็เท่ากับว่ากูกำลังประกาศให้คนทั้งโลกรู้อะดิว่ากูเป็น พระเอกหนังวายใช่ปะกูว่ามันสุดยอดไปเลยนะเว้ยอ่ะนี่มันคือซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยเลยนะเว้ย ผมต้องเล่นแหละ ยังไงไอ้วัดกับไอ้คันก็ช่วยกูไว้นี่ แต่ก่อนจะไปเล่นหนังอะนะ มาเล่นน้ำกูก่อนวะ ไม่นาน ลงกันนี่เลย
oh, okay. Everything's back to normal. Is it? I'm so confused what the resolution is, honestly. I can't relate. This would be too embarrassing. กูสองคนเป็นแฟนกันเว้ยข้ามและลองจินตนาการดูว่าเขาเนี่ยคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตมึง เฮ้ย I feel like they found a really good hairstyle for Calton like halfway through the show. Like it looks really good now, but at the start of the series, it was a bit intense. I'm glad they found a better hairstyle for him. กล้องนะเว้ย แล้วสรุปมึงชอบกูก่อนใช่ปะ มึงอย่ามาเพ้อเจ้อดิ มึงนั่นแหละชอบกูก่อน กูชอบมึงทีหลังเว้ย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่มึงบอกว่าชอบกูอ่ะ กูจะได้ยินเสียงหัวใจมึงเต้นใกล้ๆ ชัดดี ฮะ ทุกการต่อสู้ที่สุดแล้วย่อมนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลง ถ้าเราต้องการให้สุพโลยังคงอยู่ สุพโลต้องปรับตัวครับ ถ้ากูสามารถเลือกอะไรเองสักอย่างหนึ่งได้ กูอยากเลือกที่จะบอกกับมึง กอดกูไว้แน่นๆ เผื่อคืนนี้มึงฝันร้าย Okay, episode 11 of The Eclipse. That's an interesting way to kind of progress things, I suppose. It feels like a really odd resolution to me. I don't know how to think about it, but there was so much escalation all at once. And then at first there's like no eclipse. Like the eclipse doesn't matter in the end. But like, I'm so confused. I mean, like, I'm not confused because I know what happened, but I'm just trying to dissect everything and then process and then trying to understand the meaning. And I think the meaning of it is, you know, pinpointing what we need to, well, not me, but like other people need to change or look to change. And at least at recognizing how deep-rooted and encompassing certain cultural norms and attitudes can be. I think I was there once upon a time because I did grow up religious. And so I don't know when I made that shift to step away from those beliefs. I mean, it was gradual as I was growing up, and there was definitely a period in time when I was a teenager where I must have felt really isolated being queer and also growing up with certain beliefs. And so like I totally get that parallel in terms of how this would play out. It's just been such a long time ago that I can't really say much of that journey anymore. But if I remember things, I do remember how much it does swallow your life, having to eventually let go of things that you've abided by and relied on, I think, as a foundation to who you were. And so like I can understand how Shadok and Ak would be struggling to change. In the end, the accountability or the idea of accountability fell by the wayside. And it's strange because definitely someone out there wants that acknowledgement that the curse isn't real, right? The students deserve the explanation, the teachers as well. I mean, I feel like the phenomena of the curse was so big, but the discussion they had about the root of it was so private that, at least from this episode and at the end, there didn't seem to be any consequences. I know that the message of the curse was just for the audience and sort of explaining how these perpetuated systematic oppressive sort of attitudes about like, you know, you'll be punished / you'll go to hell or whatever. It is just, self-perpetuating things that people enforce, and it only has power when people do believe in it and do enforce it. But at the end in the story, these teachers, these students, it kept them in line.
And so, character-wise, everybody needs that revelation of the truth. And so, don't know, maybe they'll do it next episode on how they'll come clean about everything. Because ultimately, it was the Joms, the world remembers, who were the victims of everything. You know, I think the protest about uniforms started off as one thing, and it didn't really need to get anywhere until the curses escalated it. I felt like if you just left them alone, nothing would have happened. But it irks me a little bit that they're not really getting the apologies. Maybe they'll get it next episode, they're not getting the apologies, they're not getting anything. They fought so hard. And I think it's my own issue with the BL industry in which, you know, the femme characters who are not necessarily the pioneers of, but like, they're the ones fighting. I mean, they're the ones who made the biggest sacrifice, their bodies on the lines. And it's not fair that they don't get also a centerpiece in the story. It's all about, I suppose, the people who still need to change, which is, I guess, potentially the audience. But yeah, I'm not sure what it all means. I mean, does Ark still get his scholarship? I mean, or has it all kind of gotten doomed? And I guess we'll see Shadok process everything, but I do want clarity on whether or not Cao Tung still blames Shadok. You know, how he processes what happened to Dika, and does Shadok really ultimately blame himself for what happened to Dika? And does the principal get any sort of accountability or acknowledgement that the pressure that she put everybody under? I ultimately, you know, systems are upheld by people, and in the case of the principal, I mean, like, what, is she not gonna be a part of the repercussions or change, or like is nothing going to happen to? I mean, they'll address the next episode, I guess. We'll see then. From me, what's sort of like filming of the whole thing and being like, hi, it's a film, that sort of ruined the momentum for me. And then I don't really know why he has to make a documentary of it. I think the last thing I would want to see is just a bit more investigation into like how the couples came to like each other. For me, like, I think I'm used to the shows having a bit more depth or background in terms of like the journey in which they started to like each other. And I felt like in this show, at least for THUA had the explanation of Khan being there for him during the father's passing and having someone to rely on. But with the other three characters, I would want Up to go into like what I means to him in terms of like guiding him out of this mindset that he put himself into. I don't know, whatever. Okay, I just thought I would add this little addendum or whatever they're called, because I have to redo my video because it got copyright checked. I left too much in it, but I just wanted to elaborate. I processed a bit more since watching it. I rewatched the show through my editing and looked at a bit of discussions, and I think I just wanted to state my opinion. Obviously, I always do that. I'm on THUA's side in this. I think the story positioned THUA's story as a person who understood that they needed to resort to certain lengths for change to happen, and they were aware of the consequences, and they decided to sacrifice, be the martyr, do something to create change. And I don't necessarily agree with like resorting to his measures like straight away, but I understand where he's coming from in terms of not being able to trust people. I wanted to hold accountable until their relationship progressed, and then he stops really trying. And I think THUA noticed this and thought that he definitely got distracted. At the end of the day, the victims in this show are the Joms, and yeah, they should be centered and focused on who everyone is fighting for in terms of getting justice. Everybody understands that watching this, that Ark isn't responsible. He got brainwashed.
not like brainwashed, but he had the pressure from Chidok, and Chidok had the pressure from up above, you know, it's the system. And so I wouldn't necessarily like fight for THUA if I had an alternate solution, but I wasn't doing anything. All he wanted to do, I think, you know, and it's valid, like he wanted to save or protect Ark, and that's good, like that's good, and he wanted to find the truth behind his uncle. But ultimately, I think he was short-sighted of finding a path to, at least the story didn't give him a path to give the truth and give the answers to the jobs. I think, yes, you're not meant to out people, but for THUA, I understand why he felt like he needed to do that. Sometimes you have to do things that you wouldn't normally morally do in order to bring light to certain things. And I think the relationship, if it were me and I felt like a closeted relationship needed to come to light in order to enact justice, I would do that. So I don't know how many other options THUA had in this situation, but sometimes I think the privilege of being closeted and the right, it like, if you're potentially hurting people, and not that they were hurting people, but I can see why THUA definitely thought that Ak needed to be held accountable. So like, yes, it's complicated, but ultimately I do think THUA is in the right here. So that might be a bit controversial, but the story really didn't give many other options. I think the real message behind everything is that even though some of the actions were extreme, change is dirty. Like, change is not clean. You can't just ask for change nicely all the time. And I don't think it's right to have a moral high ground on people who don't see any other option, because I didn't see one in this show. The main thing is that bothers me is that if the show centered more empathy on the jobs, then I think more people would be on THUA's side. But it's more like, how does this affect everybody else? So, I don't know. That was the Eclipse, episode 11. Hope you enjoyed my reaction. Let me know your thoughts, what you thought of this episode. And episode 12 looks like it'll be really poignant. Like, it's more of a somber conclusion in terms of like what we can do from now on in terms of changing the world. It's so interesting to have these themes, and I guess using it as an example of how art can change minds, especially I think BL, using BL, you know, the evolution of it as a vehicle of activism and education, I think is fascinating. Oh, not fascinating, but it's interesting. Whatever. Well, take care of yourself until next week, where we watch the last episode of The Eclipse. Until then, bye!